flétrie qui avait perdu énormément de tonus. Ensaucissonnée dans sa robe moulante, rien n'avait paru. Mais au lever du jour et pleine de sueur, on eût dit qu'elle allait s'envoler, tellement le va-et-vient de la peau pendante de ses bras battait tel le drapeau. Pris de dégoût devant la monstruosité de son corps, je voulus d'urgence en finir. Par politesse, je lui demandai si je pouvais m'occuper d'elle à la façon des lévriers. Qui ne dit mon consent? Tel un tigre alors, je la saisis par les hanches, je fermis les yeux et je contractai le plus possible mes cuisses et ce qui me sert de coussin naturel pour m'asseoir. Je concentrai toutes mes pensées afin d'accélérer son plaisir et le mien et de lui offrir un semblant de preuve en hommage à ses appâts. Enfin, la chose aboutit, je me rhabillai, lui dis bonsoir et je sortis. Comme je montais dans ma Lada, on est en Pologne, j'eus un grognement énorme à l'estomac. J'avais contracté une diarrhée due aux trop nombreux milkshakes que j'avais juste avant ingurgités. Refusant de paraître vulgaire et ne voulant surtout pas me faire lyncher par les instances publiques, on est en Pologne, je répète, je décidai de remonter dans l'appartement de cette dame au corps particulier et dont les bras ressemblaient aux oreilles de Dumbo. Je cognai à sa porte, elle m'ouvrit et elle acquiesça à ma demande. Mais elle me prévint que je devais utiliser les cabinets d'aisance jouxtant la chambre de sa mère qui dormait paisiblement. Cependant, mon état était si grand, mon mal était si grand, que je forçais à n'en perdre mon sphincter. Ce faisant, j'en eus réveillé la dite mère, qui crut qu'un homme allait perdre la vie dans cet endroit d'une utilité plus qu'incommensurable. Après ce marathon de pétarade qui me rendit au bout de moi-même, j'ouvris la porte. Madame fut surprise et me dit « Bonsoir, monsieur ». Je la regardai avec un regard honteux et repartis au plus vite. Tel était mon grand amour. L'homme aux lunettes. Je ne savais pas que les coups de foudre, foudre, se passaient ainsi en Pologne.